Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. O yau o Mika Qalobula. E qo de Misi Kakaya. Turaga tani qo. Nikua sa cabeti na ikavitu ni siga ni vula qo o Okosita ena yabaki 2020. Sa totolo na toso ni gauna. August, September, November, ela. December. Se bera Okotova. August. Okotova sa oti. Se bera. Se bera Okotova, se Okosita qo. Na noqu Okosita. Oi, oi, sa kua na nomu siga ni sucu. Ela, na leap year. August, September, October, no, August sa kua ni wili. September, October. Sa overlap. Overlap qori na. Sa vo e va. Me oti. Me oti. Sa totolo na yabaki. Iko nomu siga ni sucu tale. Mai vau, Okosita. Oi, na nomu qai drau siga ni sucu vata tale vata kei Tani. Siga tau na uca. Keitou sa vakabula tale ena yakavi vinaka nikua. Suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi se na minibus. Super Thursday. Se na Thursday, Thursday. Super Thursday, Thursday, Thursday. Vei keda eda sema tu mai, vakabibi vei keda na dau gunu yaqona. Nikua da dau vinakata meda dau prime rawa. Loma ni lori, taxi se na minibus, sa veitalanoataki tu i vei na vanua da lai sota kina nikua. Sa vagolei na vakanuinui vinaka. Bibi na ka o biuta e lomamu. E a dua na ka e veivakacalai tiko vakalevu vei keda na lewe ni vanua. Right. Io. Ena noda bula ni veisiga. So vei keda da sa kau yani na mate, sa yaco veitaravi tiko se so se yabaki gone ga. Dina. Sa takoso voli na mate. Dua na ka bibi na ka eda biuta e lomada. Dina. Na ka o kania. Dina sara. Right. Na ka o gunuva. Right. So na gauna sa mamau tu na kete, io, se lala tu ga na mata. Io. Right. Raica vaqo, au garova na kakana qo. Io. Au vinakata qo. So qo au vaqitora tale tu, kua ni kania kakana dina. Io. Kania na toa vavi, me kena icoi dua na icoi dina. Right. Keirau veitalanoa tu vata kei dua na boy, tiko mai Bolotagane. Na turaga qo sa laki oti na nona qaravi vakamataivalu, sa 45, 45 o koya. Sa laki tiko mai na vanua levu Bolotagane, qai tukuna o koya vei au e dua na ka, i Rautau. Io. E kila na levu ni mate dole e yaco tu qori na noda vanua e Viti. Right. Baleta qori ni ra sega ni maroroya vinaka na nodra bula. Dina sara. O kemuni sega ni maroroya vinaka na nomuni bula. I valagi qo, e dredre, e dredre mo raica me dua na tamata me sega ni lako na gym. Yeah. Sa routine ni bula tu na veisiga na gym. Sa dina. Na vakakoya yago. E so sa ra laki yabaki 100, se ra fiti ga. Sa dina. Kaya koya. Se ra fiti ga. Yeah. Au na vakabula i Veiuto House mai Nukuilau, Noikoro, Navosa, qo mai Jamaica. E, mutu cala vina. Mutu cala vina. Na vuvale na Quli Ravu. Right. Dua bula vinaka Tai, vata kei Momo, Nene, vinaka vakalevu sara na sema voli mai Veiboko. Na lewe ni koro kece sara mai Nukuilau, Noikoro, Navosa. Mutu cala vina. Yabaki qo, a postaki kina Viti FM Facebook page, qo na vanua e vakawati kina o nodatou sister i vale. Oh, Padia, right, right, right. Vei tavale John Quli Ravu. Dua na o Tai, e yabaki 100 vakacaca. Io. Ena yabaki qo. O koya na kena qo. E dredre vakadua mo raica na me kania dua na kakana me o na waiwai, se me kari. Saqa ga na tavioka, biu cake na baigani, e a sara ga. Ko sara ga me da sa vakatovotovotaka. Io, e a sara ga ka e kania o Tai. Right. E yabaki 100 vakacaca, se wili vola, io, se cakacaka, se rawa ni vakacuruma na wa ni culacula ki na icula. Right. Se rawa ni vakacuruma. Io. Ke sa rawa vua, sa qai tarogi se cava na, tukuna o koya bibi na ka o kania. Right. Na nomu maroroya na nomu bula. Io. So na gauna sa garova tu na lomamu so na ka vaqo, vulagi mai na noda vanua. Io. Eda sa qai malele ga na gunuva. Right. Io. Se da vakasiviataka. Bibi na ka o kania, koya e vukei iko na nomu bula. Iko na siga sa sega ni vakacuruma tu na wa va na icula. Io, koya. Io. Mo tara na icula. Io. Vukica mai vua na wa. Sega, vakaraici iko tiko nomu saga tiko. Sa, qo mada ga na icula, sega ni macala e so tale na ka me na saga o koya me na vakamobiliati. Io. Ke vakaqita biliati. Soki uto. Ka bibi me da qarauna na noda bula. Dina sara ka tukuni tiko o James ena yakavi vinaka nikua. Maroroya na nomu bula, kania. Kua ni gunuva na bera ni caka. Baleta o koya na vakavuna vei iko na leqa ni mata. E? Sega ni leqa ni mata. O, e cava? Na vakavuna vei iko na rai yawa. O, na rai yawa. Io. Raica ya, o na ratu sukuna na nomu rai. O na qase, a cava sa tukuna o na qase? Io. Vei Mikaele, Mikaele. Io. Ke o vinakata mo 100 vakacaca nomu yabaki, na cava mo cakava? Cava? Gunuva na bera ni caka. Tukuna na macawa vei iko na qase mai vale. Gunuva na bera ni caka. Gunuva na bera ni caka. Sega, me o mo qarauna, e? Io, qarauna na ka o kania. Cegu na, io, ya. Ya na tukutuku bibi. Io. So vei keda da sa kana tu ga na vuku ga ni noda sa vinakata me da kania. Io. Se lako ga, koya ga sa tauvimate dua na noqu bubu ya, o vakabubu ya. Io. Sa gauna sa tauvimate kina, mate ni suka ga e tubu ni ra. Sa tauvimate, sa kila o koya na, sa sega ni dua na veisau. A lako na veivuniwai, sa sisinai ga na kato na veimataqali wainimate. Io. A lesu mai, sa tukuni vei koya tabu waiwai, tabu ka kece qo, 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 sa tukuni vei koya me tabu. Sa qai tukuna o koya na iotioti ni nona macawa, sa kila o koya ni sa na rawati koya na mate qo. Tukuna o koya, dou solia kece mai vei au na ka e vakatabui. A mate qo sa na rawati. Io, dua na ka bibi tale ga ya. Io, me cava? Dua na ka bibi tale ga ya, ni sa tauvimate, sa tukuni vei valenibula. Io. Vakatabui na ka qo, vakatabui na ka qo, mo vakamuria. Io. Mo vakamuria, baleta na cava, ena cakacaka dina vei iko. Ko na qai vakatara. Sa mudu na gauna vakatara. Vakacava ke sa tukuna vei iko, vunau, na mate tiko qori vei iko. Io. Sa tabu ni vakaoti. Tabu ni vakaoti. E ka vinaka. A? E ka vinaka. Na cava ni vakaoti, rau ni cakava tu ga i vale taudua. Vakasaqara na kemu. Vakasaqara tu na musu. Io. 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 Na caka mo caka na. Sa na ni oti. A? Tukuna. Na cakacaka ni vakaoti, rau ni cakava tu tu tu. Io. Vakasaqara. Io. Savasava. Io. Sa, me sa na, iko sa na, mo sa na veitalatala sara ga kei na oti. Mo na, yabaki vica o qai vakawati? Mo na tu taudua sara ga, mo na tu taudua. Yabaki vica o qai vakawati? Na yabaki vica mo qai vakawati? Au 30 qai vakawati. 30? Kena ibalebale na yabaki 30, o iko mo davo taudua voli. O cei? O iko. O iko sega ni kila. Na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Tamana Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. E, sega, baleta ni tukuna vei koya, 30 na yabaki. O iko sa vaka i Baby Shark. Io. O sa vosavosataki koya na, no, ni loma ni studio. Io. O keda vosa tiko vua na mic. Io. Qo e na nodatou na mic e caba tiko e nodatou sote. Io. Na studio, o iko mo na angle, e tiko na ka e vakavulici vei keda, mo na dabe vaqo, mo na angle tiko iko. 6 inch away na, me vaka na mic. O koya sa keirau dau talanoa tu na Mailoli Kilala sa. Io, sa na Mailoli, qai va, qai va. Ko me vito sa ki tu va. Na monitor, na monitor e davo sara. Davo sara. E ni sara tu. Io. E kala vaqo, e kala vaqo. Au sa qai rogoca tiko ni vaka me voqa tiko na vosa. Au tiko sa tukuna mai, sa. Vaka mo vosa tu ga vaqo, mo kua ni vaqo, vaqo. Cava caka vosa? Ko na. Dole vabula. Mai vei? Wale ga qo, wale ga qo. Wa kali tu ya. Io. Sa Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, au sa vaqo, isa, ko ka dau wiliwili, me dau wili kina ruve. One for joy, two for sorrow. Io. Qai o Vila Melegaga. O Vila Melegaga mai na Luvatu. Kerekere ko vei, i taciqu. Dua na kerekere levu, io. Right. Ai, au vinakata me rogo tale na domoqu na retio. Ui. Io, ena rawa ni rogo, toka, ena rawa ni rogo. Io, dua na ka na rawa ni rogo kina. Io. O iko vinakata me rogo nikua se me sa rogo tu ga. Sega, me kila vaka me dau add. Oi. Na domoqu me add. Io. Okay, sa dau set. Me le record sara ga mai vale. Record mai vale. Io. Au sa kauti koya mai. Au sa vakasamataka tu. Vica kaloko qo drau veikauti tu mai? Qo na siga levu. Oi. Oi. Vei Risap. Oi. A tu vei Risap. Risap, kerekere. Katakata tu na siga qori. Dua mada ga na sweeper. Dua mada ga na sweeper me rogo kina na domo i tuakaqu qo. O iko tukuna ga vaqo. Viti FM, e kamica qai kati. E? Viti FM, e kamica qai kati. Sa duri tu o koya. Sa duri tu o koya, sa rai sa valu tu na yagona. Sa valu tu na yagona. Vaka e vakarau cake tu matamata o Dan Bika. Io. Sa valu tu na yagona. Au qai na nomu, au na qai time taka au na rogoca na domona, e. A sega ni bera o koya. Viti FM. E kamica qai kati. Na cava sa ni sega ni bera o koya. Sega, i taciqu. Io. Au rere sara ga. Io, io. Na cava rere ga vosa yani. Domobula. E, domobula. Io. Sega ni matani ga. E so tu vaya, ni da vakarau vosa na matana levu da na rere. Qori mada ga e vosa tiko me record sa rere, sega ni macala e. Au sa, au sa vaqo i Bill, Viliame Ligaga, o iko. Noda momo i cake. Noda veiwalitaki dua. Io. E tara bi. Right. Noda gunu yaqona. Na ba, dou sakitaka tiko. Ligaga ba. Ligaga ba. Qo sa liga matemate ba. Liga malumalumu. Liga malumalumu. Iko mo gade mada kina. Io, vakanuinui vinaka tale tu ga vei Melina Yacalevu, right, mai na vanua levu Australia, bula vinaka mai Brisbane. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece na luveda. Isa. Vakabauta ni sa vakavoleka tale me vakacavari na wasewase ni vuli qo. Macawa mai qo. Vakanuinui vinaka ragone, ena itavi levu e koto, meda na qarava. Right. Ka vata tale kei vei keda na itubutubu. Dina mada ga ni vakilai tu na batabata, levu vei ira na vakilai tu na batabata. Dina sara. Era na, au sega ni lai vuli nikua na, au batabata sara. Right. Ia, da qarauni ira vinaka na gone. Cava ko na tava e dau toka kina o ikatakata? General. General qo na siva isulu. Io. Io. Koya na da vakarautaka tu me baleti ira se o keda. Veivuke tu baleta ni kevaka e sega beka na koriniti vanua ni cakacaka. Qori. Tau mai kina, tau mai tu mai kina me muti. A duvu ni ti. A? A duvu ni ti. Koya na dau tau kina ti. Io, io, duvu ni ti. Io, lako mai tau kina, da mai vagataka tu me veivuke tu na noda buli veisiga. Donu vakavinaka. Ni bula vinaka na sema tu mai na koro. Levu era lesu beka tu mai na siwa vei kei ira na dau qoli, vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni qaravi tavi eratou veivakasalataki tiko na tabana ni draki mai Nadi me da qarauna tiko na draki e dodonumaka tiko. Na vakilai tiko na tau ni uca ena vuku sara na vanua vei kemuni na draiva dau vakolori. Qarauna tiko na lawa ni gaunisala, maroroi tiko na lawa ni gaunisala. Mataka ni noa, dua na coqa, dua na vakacalaka yaco mai Malake Landing. Qo mai Ra qo, dua na Probox. Qai laurai ga na kena video e biu tiko mai ni sa tu ena dua na loga dovu. Ya ga mada na qaqarauni, na yaqona ni valagi erau sega ni veiwekani o rau vata kei na lori. Kevaka sa gunu yaqona ni valagi, sa kere sara vakabibi, kakua ni o draivataka na nomu motoka. Dina sara, kevaka o sa via moce, cegu, right, dua mada na kena vakadre, gunu wai, ke o kila ni se vodoki iko tu ga na via moce. Sa vinaka sara ga sa ki vale. Sa vuli draiva tiko. O cei? O iko. Sega, au sa best tale na draiva. Baleta? Au sa sega ni vinakata ga. Sa dina, sa vakatau na boso levu. Io. Sega, vinaka me tokoni tiko na nodatou lori ni kabani. Io. Sega, nanuma dou sa na vuli draiva, mo sa na draivataka na nomu motoka. Sega, sa tukuni vei ratou, sa sega ni qai vuli draiva o yau. Io. Laiva mada, laiva tu mada me cici tu mada na lori qori. Io. Dou vagataka tu mada yani kena levu. Io. Au sa kua mada ni vuli draiva yabaki qo. Yabaki vou qai vuli draiva. Dua tale na nomudrau learner's permit. Io. Waraki tale na suitcase. Sega, e sega ni qai learner's permit. Oi. Na ka sa set tu. Io. Keitou direct ga vakadua, sega tale ni. Ko sara ga qo, ko dau tukuna tiko tua. Io. Ko na vakataka qo, ko na curu katubaleka. Sega ni curu katubaleka, au bunoca. Ko na curu katubaleka, e vuki expire tu ga na nomu laiseni. Sega, sega. Au sa vaqo, isa, na qai yaco beka mai na gauna. Fakek. Fakek me somi lavo. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece sara na noda ra veitokani voli mai na yakavi edaidai, vakabauta ni yakavi batabata. Donu vinaka. Eda veiraitaki sa na cava beka me vakayakavi. Right. Ai, luvequ. Io. Mo totolo, levu. Tuki lamulamu. Tuki lamulamu, lamulamu. Io, io. Vakanuinui vinaka ragone, vinaka vakalevu sara. Na ka ga sa buta mai vale, sa vorotaka vei iko ta kei na. Right. Ciqoma. Kania. Vakanuinui vinaka ni na da na talitaka baleta na keda me da cakacaka tu ga na ka e tiko na ivakatagi. Dau tukuna dua noqu brother mai na koro, e? Io. Kila qai dau kaci o kuku, lutu na yakavi qai dau kaci o kuku. Io. Tukia mai na yaqona qo. Io. Sa vaka ga meu kauta meu lai kudra. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Tomani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromusiga nikua, vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years ena vuku ni veitokoni vakadua tale mada o yau Mika Qalobola. Turaga tani qo. E qo Demisi Kakaya. Vakanuinui vinaka na veikoronivuli eso ra sa lasika cake ena ivatavata ni kota fainala ena macawa qo. Vei keitou mai na Vualiku kei Tailevu, rau basika cake ruarua na timi ni RKS vata kei na timi ni QVS ena ivatavata ni under 18. Qai under 19, cabe cake mai kina o Tailevu North College, koya qo koya a lutu ena kota fainala ena yabaki sa oti. O ratou qo, o ratou a na under 18, levu na under 18 ena yabaki sa oti, o ratou se tiko ga kina ena koronivuli mai Tailevu North. Vakanuinui vinaka tu yani, e tolu na koronivuli mai na Vualiku kei Tailevu, Northland, e tolu. Io. E tolu na koronivuli mai Northland. Eratou lasika cake, e rua na under 18, e dua na under 19. E tolu tale na koronivuli mai Vanua Levu na siga. Sa baci biuta cake tiko. Io, under 19 ni Northland, na Tailevu North, rau na sota tiko vata kei ratou na wekadatou mai Naitasiri. Right. Ratou na cauravou mai Naluwai. Oh. Mataqali. Dua na sota qo. Sota ni, mataqali. Sota ni sota. Qori karua ga ni sota tu Northland vata kei Naitasiri. Mataqali. Mataqali. Io. Right, kena ibalebale. Io. Io, na under 19 tale ga o Nasinu Secondary School. Io. Rau na sota tiko vata kei RKS. Right. Under 19 tale ga o, rau na sota ga kina. Oi, RKS tale ga under 19? Io. Io, right, right, right. Cabe tale ga mai kina o QVS, o Nasinu. O QVS tale ga? Under 18. O, io, io. Natabua o Marist. Right. Vata tale kina o RKS o Cuvu. RKS qori? Io, o Cuvu. Ena under 18, e? Right. Dua tale ga qo na under 18 tale ga ka na vakasota tale tu ga ni siga. Io. Under 17. Io. Suva Grammar kei Sri Guru Nanak Khalsa College, Waikona. Qito bula qori. Labasa. Qito qori me saravi. Io, baleta o ratou na cauravou qo ni Grammar. Io. O ratou a final ena yabaki sa oti na under 16. Right, right. Io. Sa dina. O ratou a sota. Sega, under 17. Io. Rau a final kina kei RKS. Right. Voleka sara ni dru kina o RKS. RKS e dream team tiko qo. Right, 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 right. Under 14 me yacova na under 18, clean sweep tiko qo na matimi ni Grammar. Ratou naba dua kece mai na Southern Zone. Donu vakavinaka. Kena ibalebale dua ga na timi, e dua ga na koronivuli ena noda vanua sa qai bau clean sweep mai na under 14 me yacova na under. Suva Grammar. Under, me yacova sara under i cake? Io, under 18. RKS. RKS. Qaqa na 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sa dina. Sa dina. Ratu Kadavulevu, vinaka vakalevu sara. Keimami dau qoroqoro, keimami dau proud, keimami na OB. Ni vaya na nomuni vakaitavi na leveta. Vale ni vinaka teni. Io. Ni qita sara vakaukauwa na veikoro ni vuli tale eso. 14. Cuvu mai, cuvu mai. 14 quarter final qo na Deans, QVS, Nasinu Secondary School. Na vale, vale ni vinaka. Under 15 RKS o Marist. Right. Under 16 Suva Grammar, Holy Cross. Right. Taveuni. Under 17 RKS o Nasinu. Right. Under 14 tale ga qo, Suva Grammar o Saint Vincent. O, qito bula qori. Under 15 MGM vata kei Lelean. Right. Quarter final, e? Io. Under 17 Suva Grammar o Sri Guru Nanak. Right. Sa ina veituvatuva sobu nodra qito na luveda. Biuta sobu, biuta, biuta tani Suva Grammar. Biuta Suva Grammar tani. Biuta kei Ratu Luki. Sega ni kere vavanua mi kere. Vaka da me vakavinavinaka vakalevu na timi e Vanua Levu. Io. Ina gauna i liu dau muria e dua na gaunisala balavu. Io. Right. Ni tier 1, tier 2, e? Na tier 2, ni ko sa gole mada mai quarter final i Suva. Io. Mai quarter final o semi o sa final. O sa winitaka na final. Io. O sa qai play off vei koya e lutu mai. Io. Right. Koya e lutu mai o sa qai play off. Qo sa sega. Io, na raica vakamalo tiko na. Qo vaka me soli vei iratou na northern, ka, na northern zone. Na loloma. Me ratou sa laveti cake ga mai, me sa tier 1 kece ga. Sega, kevaka o raica vakamalua. Io. Ke a sega ni lade mai na timi mai na north. Io. Ke a cabe na quarter Saint Vincent. Ke a sega ni cabe mai na koronivuli mai na north. Io. Ke a soli mai loloma tale ga. Sega, gona ga e laveti cake mai kina me rawa ni da mai tier 1 vata kece. Alright. Baleta kevaka a caka tale me ratou na tier 2. Na dua tale gaunisala balavu na, baleta mo qai raica na timi ni Guru Nanak. Timi ni Guru Nanak. Under 17. Sa rauta me ra mai Guru Nanak, baleta ni sa laveti ga mai me tier 1. Sega, o kavetani. Under 16 tiko. Io. Right. Under 16 tiko kavetani. Io. Kena ibalebale o turaga gone, so vei ratou yabaki 14, so yabaki 15, so yabaki 16. Levu vei ira na qito tu qo na under 18. Io. Io. Under 16, under 17, era play up tiko. 12 me primary school. Me vakalevutaki na nodra gauna ni qito, vaka na kena develop taki. Raica qo, vica na gone mai na QVS, io, Nasinu, io, era gone mai na under 18 na yabaki sa oti. O raica tale tu na matadra, era qito tale tu na under 18, baleta ni ra sa yabaki 17 na yabaki sa oti. Right, right. Sa ra vaqitori cake na kaukauwa, experience me veivuke vei ira na ka vou mai. Io. Ena wasewase qo. 18. O Saint Vincent, nona toso tu mai, a lako vata cake, raici iratou na Saint Vincent. Eratou complain taka tiko na dau ni vakatagisici. A dua na ka bibi tale ga vei ira na dau ni vakatagisici. Ena nodra me kakua ni vakamusia na yalodra na dauqito. Sega, right, e ko raica tiko na Fiji Village. Right. Complain tiko. Na gauna ratou via qalo kosova kina ratou na Deep River. Boy, e, ratou qai titobu, boy. Sega. Se bera ni dua tamata i vuravura qo me gunuva na vanua ya. E rawa, e rawa, qo e gunuva. Io. E rawa ni gunuva. Io, e? Dau gunuva. Vale ni vinaka tale tu ga vei kemuni na dau vakatagisici. Io. Vei kemuni na sa lesi, mo ni vakatulewataka e dua na qito. Na ka bibi tiko ke me da kakua ni vakamusi ira na yalodra na luveda. Right. Io, na cakacaka vata tiko na dau ni vakatagisici kei rau na lave kuila. Ena dua na vakatulewa me na yaco ena loma ni rara. Ciqoma na druka? Ciqoma. Sega ni dua na kena leqa, baleta na cava na future e tu. Right. Ni o Saint Vincent sa veitalanoataki tiko vica na gone yalewa ra qito tiko ya. Io. Na yabaki sara ga mai qo me ra sa gole kece i valagi. Wananavu, wananavu. Ya gona na ka eda vinakata tiko me tadola na katuba ni qito. Donu vakavinaka. Wananavu Saint Vincent. Io. O ratou na gone yalewa mai Dawasamu. Right. Sa lai sini sucu oti mai Korovou na bilo. Right. Ra luve vei ira na gone yalewa. Right. Under 18. Kena ibalebale, e sega ni dredre. Sega ni dredre. Ke sa rawa vei Dawasamu me sa kauta cake. E rawa tale ga vei ira vei koronivuli kece. Donu vinaka. Ena noda Viti me lai sini sucu kina na bilo ni Deans kei na Ra Luve. Ena lesu vei kemuni tale mai na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Ni bula vinaka tale na wekada ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Yakavi ni Lotulevu. Yakavi batabata. O tiko i vei? Yakavi cagicagi wawa. Io. Yakavi kaukauwa ni noda veitalanoa vakavuvale. Io. Kena tutaki tu na veika eso, sa siro na yabaki. Io. Oi, na levu ni batabata, e? Na vakamau. Na tevutevu. Na so na soqo, raica qo i vale, rau toka na soqo ni veibulu. Isa. Qaravi toka mai Maniava. Vata kei dua tale ga na nodatou bulu. O cei sa laga mai Maniava, Mama Wili? Sega, oi. Mama Wili, se bula Mama Wili. Se bula tiko. Mama Wili, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, kei kemudou kece sara na gang mai Maniava. Kaya koya, ena yakavi vinaka nikua. Kaya koya na qai kauta na matavaya. Sa oca na waraka tiko. Tava ni nomu yaqona. O, ia, kevaka me vaqori vinaka. Dua tale na iloloma, tukuna o koya me na soli vei au, se bera tiko ga mai na yabaki sa oti me yacova qo, tukuna o koya. Au sa solia tiko ga vei luvequ o De. Right, au sa solia tiko ga vei luvequ o De. Io. Au sa vaqo, sa rauta. Tukuna o koya. Koya na sega ni mai solia na tavaya. Io. Na mai boravia. Boravia. Io, Mama Wili. Sa loma sa tiko yani o Sidi. Ai. Ko na gone lewe ni gau mai Kinoya. Right. Sidi Kimora. O Sidi Kimora mai Amerika qori. Mama Wili, sa loma tiko yani o Sidi. Right. Au lesu tabe Sidi, sa ra tu na gauna ni vabogi vavei tua Mike. Right. Wo. Kaya o koya. I Rotau. Na kequ ca se kila tu ga qori momo wiri. Oi. Io. E cava, cava? Na kena ca na gunu yaqona vata kei koya. Oi. Kakua na momo wiri, ni sa gunu yaqona. E cheza Rewa milk sara tu ga. Sa dina. Sa dina. E cheza na qarani milk. Mai vana soso sara ga qori. Io. Sa dina. Na vale sara momo wiri. Tukuna o koya, e dua na ka tukuna o koya vei au. E dua na ka. Sa dua na cauravou sa dau vakavukivuki. Sa dina. E vakalevu kena. Io. Ai. Da vinakati koya me bese. Vei kemuni na sema tiko mai dua na neitou momo. Vei kemuni na sema tiko mai dua na neitou momo. Sa dua toka na itaba. E se cauravou vale ga na momo qo. Io. Tiko sobu mai Maniava, toka i Malo mai Ra. Na vakabula tale vei iratou kece sara na gang. Turaga ni koro mai Maniava. Bula vinaka, Ouch Naivako. Right. Vakanuinui vinaka turaga ni koro mai Rakiraki tale ga, dua na nomu tiko mai o Momo Wili. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemudou na draiva ni Tabaloki Transfers and Tours mai Caubati. Io. Taxi base, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci ena yakavi nikua. Turaga na controller vei Mana, vinaka vakalevu sara. Vei turaga na manager, vei Mosese, kalougata tiko na kena digitaki tiko na wase ni gauna qo. Me itokani ni qaravi tavi mai o Vasu. Vasu, sa noqu vasu. J30 Biu. Au na gauna qo vaka me sa qai au sema tiko vinaka tiko vei iratou na noqu vasu. Wananavu. Na gauna mai leqa kina o noqu na. Io. Vaka sa malumalumu na link, e. Io. Gauna sa mai tiko kina qo i Suva, sa mai cakacaka tiko, sa qai sota tiko vakalevu vata kei iratou noqu vasu. Wananavu. Sa qai connect tiko mai vinaka vata kei iratou vasu. Vinaka vakalevu sara vasu. Qai tukuna tiko vasu me na yakavi qo, me na keirau na gole i vei qo i, vei na sitoa ni Waidalice. Waidalice na volitaki Suva. Na au raici koya tu na macawa sa oti. Io. Gade tu i Nacolo kei Nausori Highland. Nausori Highland. Na vosa beka i cake. Na vosa, io. So qai raica tu na duidui vanua kei na kena irairai. Right. Dua na ka na view vinaka toka mai cake. Na S-band. Io, S-band. Na famous, the famous S-band. Right. E tiko mai vei tamata levu. Io, na lako cake Nausori Highland. Tubu vakatutubu sara ga, au sa vaqo na baba qori Tovata. Io. E ganita ga me background music na sere ni lotu. Io. Sa bau vakatutu qai balavu, e. Io. Io, vinaka. Koya koto ko na minibus. Minibus koto cake kea. O dau vakasamataka sara ko na baba mai Wainikoro. Io. O iko raica mo cabe mai vaqo i January ka, ko na dau balavu ya i Boreke mai Daku. Io. Ko na cabecabe levu ya. E vaka sara ga qo na cabecabe ya. No sa cabe tu vaqo, rai vuki tu vaqo, qo na tu vaqo, vaqo, qo na 100 step. 200 step, 200 step, ratou na valenilotu ni Hindu. Io. Koto vaqo i muri. Sa dina. Ya mai Wainikoro. Qai o cabe tu vaqo, sa raica tu na wai vaqo i ra. Na wai. Bo ya sa bau maba tu sara ga. Io, e dua na ka. E sega ni caka dua na pitch se cava. Gravel tu ga. E sega ni tasi, io, e gravel tu ga. Qai vakasamataka na basi makawa i liu. Are, samu, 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 o draiva. Samu taucoko, samu taucoko. Me sa qai dau saga cabe tu e malu. E nona cabe, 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 cabe tu i vaqo, sa qai lai vaqo. Au se bera niu vakasamataka, au se bera niu. Oi, baleta iko se bera ni yaco i Wainikoro, e? Io. Oi, iko sa toka ena sasana dau i loma ya. Right. O, iko na vakasamataka. Ni Vanua Levu iko. Mo qai vakasamataka. Mo kete tu na Vanua Levu qo. Tovolea. Mo na yanuyanu levu. Io, au kila. Ke o gole mai. Gole dina ni Vanua Levu, no sa mai tu i Suva vakaveitalia. Isa. Wavokiti Vanua Levu, ma. Ke o bole mate vei keitou i Vanua Levu. E dodonu me lailai sara na nomu kila na vanua oqo, mai na nomu kila na vanua ya. Kevaka o bole mate. Kena leqataka na noqu bole mate. Na nomu dodomo e mai gusumu ga. Ni o sa, o iko mada ga o yaco i Kadavu, o yaco tiko ga i vanua ni seven. Me taubale mai tale ni wai. Io, mo qai vakasamataka na veibaba tu mai Volovoni. Io. Na cula. Dina sara. I na dogo, i vagani. Io. Na sasaika, e? E, right. Ya, dua tale na mata, io, e gauna vanua ya. Gauna tavi na ga na cruiser. Colo ni noda vanua oqo, e? So tale na baba, mai S-band ya, ni sa vaqo, ni veikoneki. Io. Veikoneki, na gauna iko sa tu mai kina i cake. Mo qai rai sobu vaqo, mo qai rai sobu tu na gata. Ha? Na gata, na gaunisala. Io. Na vanua iko a cabeta mai. Au mada ga niu lai raica tu mada ga na itaba kei na video. Vaka meu se tale tu na votoqu, vaka au rere. Io. Ni sa vatu ya, mo sa cabe, sa vatu tu sara ga. Right. Mo qai kivi lesu. O raica sara tu mai vaya na vulavula ni gaunisala. Io. Mawi. Right. Matau. Lai kamukamu sara tu vaya. Ni o tu mada tu ga i delana. Right. Kamukamu tale tu vaqo na veiqakilo. Io. Io, sa. Ko tiko mai vei keitou ya. No vaga qo tara no. Ya, ya. Ni o ratou teitei ga vaka tei ka viti ga na o. E tamana levu. Tu ga vaqo tara no. Cega ga vale vaqo ka tu mai lomalagi. Io, na delana mai, ko na dau seretaka vale o ratou Maciu Salauca. Na delana cere. Na delana cere au sarava. Io, qori ko na OM Miri mai. Na delana ya qai ratou nanuma ratou na luvequ momo, me ratou na kabata mada dua na siga. Ko na ulunivanua ya, na yaca ni ulunivanua qo Ulunakai. Ulunakai, e? Ratou qai kabata. Na gauna ratou sa yaco kina i cake. I cake sara vaqo na vatu e vaqo, e? Na ulunivanua ya. I cake sara ga e dua ga na vanua lailai, lai flat tiko. Io. Dua ga na vanua lailai, na vanua lailai, ratou qai cabe tale vaqo. O ratou sa boica toka na iboi, boi sa boi vinaka ca. Kuvu sa yawa tu mai. Sa kuvu tu mai. O ratou qai lako yani vaqo, o ratou raica e dua na senikau. Ni ratou tarava qo na senikau ya. Tagimocia? Sega, sega ni tagimocia. Ni ratou tarava qo na senikau ya. E weliwelia sara ga. Sa dina. Ni ratou boica vaqo. Io. E piwa iboi sara ga. Kena boi vinaka. Sa dina. Na cava na yaca ni senikau? O ratou sega ni kila na cava na yaca ni senikau. A ratou vakayacana? Au sega ni taura rawa. E ratou taura rawa na senikau? Sa ratou nanuma me sa ratou kauta mai me itei na koro eso. Na ratou kauta mai kina me sa mai itei na koro. Sega ni bula. Sega ni bula. E bula ga na vanua batabata e cake ya. E tara e vica na aua me ratou yaco i cake? Via tolu ki na va na aua. Oi, sega, e baba lailai. Kevaka sa, o ratou se lako ni mataka lailai ya. Ke se vaya. Bera na buto ratou sa yaco i cake, ratou lai tara ratou vale. E cala na ka ratou cakava, ni ratou sa ratou kauta mai vaka ni bula mai vanua batabata. Io. Sa ratou kauta mai na koro me ratou mai tei loma ni fridge. Tei loma ni fridge. E vinaka, veitalanoataki tu na vanua. Io. Delana, veidelana eso, e? Delana eso levu na, me vei keitou, e. Io. Qori dau i liu, qo mada ga vinaka. Ni sa qai cici kina na gaunisala, qai vakasamataka na gauna i liu, e. Io. Se taubaletaki na veitokai tu, e. Dina. Na kena muri, na kena. So na veivale, so na koro, ra da mai raica tu qo, da mai raica tu. Ei, era yaco mai vakacava na kena mai tara tu vakacava na vale qo. Io. Right. Vale toka, vale simede, vale kau vinaka sara ga. Io. Io, so era sa lawaitaki mai. Dina sara. E? Io, na bula ni sasaga, le rogoca mada qo, ra lesu mai na yatu Lau o ratou Atu. Eratou tukuna dua na ka na totoka ni vale. Io, e a faiba. Io. Sa tu mada ga na waqa levu, era qai vacivi tale na faiba me rosi kina me sasaga ni vakamalua. Right. Dina sara, dou tukuna dua na qase mai na koro ya, o kemuni na gone, na gone qo. Donu vinaka. Kevaka qai tukuni vei kemudou mo dou cola ga e vica, e rua, dua na kava. Dua ya dua na tiki ni kava, dou cola ga i Waiman Road qo i CFL, dou cabe cake valenibula. O, dou sa sega sara ga. I liu mai na koro. Na koro, na duru naba dua, mai na koro na yaro. O, io. Me qai tukuni qori na toa ni yaro. E, na toa na kena koya na ka kaukauwa sara ga i loma. Io, io. Koya e bula dede. E na utona. Era qai, io, na utona. Io. Era qai dau cola mai. Io. Eda kila vinaka na yaro. Io. Ni drokadroka tu, e, sa duatani sara ga. Right. O bulumakau mada ga qai lutu. Gauna qo sa veisau na duru mai na koro. Sa cava? O ratou sa vakayagataka tiko na vava. Na vava. Vava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Namaki keitou tale ena yakavi ni mataka. Vinaka vakalevu sara Punjas. Celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Sa mu turaga tani qo. Ei, Hamar Demes. Ni vakacegu vinaka. Ni moce.